Vola verso le ali della libertà L'anima di tua sorella Rendetevi conto L'anima dei tronchi Piano piano Lo dico io, sarà una grande avventura L'anima di tua sorella Magari cammini Qui ci sono pure I gentilissimi cacciatori che ci fanno fuori Giro giro tondo Quanto è bello il mondo Casca la terra Io ho paura Di morire Se si fa da parte Aia Grande Come la vedo sta Ma vedi questo Ma che sta a fare quello Questo, quello Ma che bella schifezza di macchina Ma chi la vuole la macchina così Nessuno, nemmeno io Qualsiasi macchina va bene Basta che ce ne andiamo Siamo in giro per cercare Centrale abbiamo ritrovato il sospetto Seguiamo Ah ah Wow Ah l'amut Eh So sfasciato la muto Grande Centrale Tutto a posto Wow Ma no Pensavo mi dovesse venire Cioè pensavo mi sarebbe venuto addosso Grande Oh Eh Adesso Ma prima no Grande Mi sono fregato da solo Ora si spara Perché giustamente Fino a prima no Dobbiamo fermarlo Guida come un criminale Criminale Ah criminale Spostiamo per una posizione migliore Oh Attenzione Sì Madù madù Lo so scansato Ho scansato la Morte Oh Attenzione Guida come un squilibrato Ascolibrati Sareste voi Centrale Ora controlliamo meglio Eh vabbè Stavolta la squilibrata La muto Direttamente Yoga Ah Quasi quasi vado qui Faccio Il tesserino Per Per yoga Per l'elezione di yoga Ma per voi Perché voi vi dovete stare calmi Madonna Da tanto tempo Che sto scappando Carini Cioè non da poco Cerchiamo ancora Ah cercate Oh Ok Salve No ho sbagliato strada Scusate Scusate Prendi la muto Niente Non la prende A un tratto Così Non la volete prendere Vabbè Ma da qui Cioè si va da qualche parte No Perché avete messo Il cavolo del corsa Il sospetto non si vede Cerchiamo ancora Annaggia Miseria Tutto in mezzo Pure i cassonetti Olè Le manovre quelle belle Eh Eh Vediamo il sospetto Eh Shut up Per favore Salve Si è messo proprio preciso Per la morte Io invece non più Ma perché scompaiono Nei corsa Oh Oh No ho rallentato No Non mi direi che ti incastri No Non facciamo come l'altra volta Per favore Dai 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 No Che sta pure Oh Che sta il cacciatore Qui E sto ferma Oh ma vedi che incredibile Ma dove si va Direi che non si va da nessuna parte Va Tutte le unità Il sospetto è ancora in zona Tutte le unità L'anima vostra Oppure schiacciato per sbagli un cane Baby Affili indiana Va Andate tutti Per favore Andate tutti avanti Va Vi spingo io Sì Ma no No dai Un vicolo cicco Ci voleva solamente questo No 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 Tu mi devi dire Come hai fatto a cadere Tu me lo devi dire Cioè come caspita Hai fatto a cadere No E dai Ma che razza di quad è questo Saltella come un dannato Oh Ma come caspita Gira sta cacata A me che l'ho preso Compare Calmo eh Wow Guarda Non so pure la pelle Quella immondizia Fermatelo a tutti i costi Che scemo E questo mi fa pure andare a sbattere a me Madonna Oh io Per una volta voglio andare con calma eh Allora dove potrei andare Beh No Dai Sì sì Come no Come no Come no L'anima di tua sorella No no Vabbè Come un matto Non sono partito proprio L'anima dei tronchi Venisse un taglialegna Li toglie tutti Ma che manovre Senza manco rallentare Oh ma c'è sta canzone Sì Centrale restate in attesa Torniamo a controllare Olè Madossa e cadevi in acqua Ma quante lignate dovevi avere Oh Com' va A te sto cecchino Ma te lo faccio ingoiare No non ci voglio credere Sei serio Sei serio Andate avanti Forza Bene ragazzi Io direi che con questa puntata è tutto Tanto sono quasi sicuro che moriremo Guardate quanta bella gente Quanta bella gente Ma quanto sono contento Vai Chiudi tutto Non mi fa manco passare Botta le fortuna Vi giuro che va a mazzo Vi lo giuro Forza Prendi sto pullman È bianco Non sarà rosso Ma chi se ne frega Non andiamo da quella parte Perché ci sono le spine E io non voglio finire ammazzato Forza Vola Verso le ali della libertà Oh Ma si C'ho a nintadu Ecco Devo dire che non è stata la scelta migliore Piccola manovra Piccola ho detto Fa una sorta di manovra Forza Uscire Sgomberare l'area Non posso andare da là Perché C'è il canale Non sai Il canale di Venezia Grazie Potevo benissimo Farla da solo La manovra Che te pareva Grazie Questa volta Mi ha aiutato molto Proprio Le devo dire la verità Guarda Aspetta che non ci vedo Un cavolo Ma molto Che si incastra E beh Sorte De curve Che fa Tutto Coso Cazzo Un pane Tutto Ale Lei già qui Eh C'è sta Grazie Grazie per Per le spinte Che mi da Buttati giù Mo Mo' Sì Ah Ho Ho Fa la breakdance Oh mio dio Lo sto Veramente Facendo Ma c'è Un titanic C'è Raga Rendetevi Conto Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Cos'ha fatto No vabbè Questa è stata Bellissima Ecco E sono ritornato Qui Veloce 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 Non ci passa Nemmeno Che gran cosa Li vado avanti Vale in acqua Ma vedi quello Il madonna Ma quello è scemo Ma voi siete Rincelliti Proprio la testa Io ogni giorno Se non vedo cose strane Da parte loro Ma Stavo Non è Non è Non è Corsa Si vede che Proprio voi La La calma Siete due cose Molto differenti Salve Grazie Ok vado da questa parte Ma Se ti piace così tanto Sta strada Ci vado Ma che figata Cosa ho fatto No Ho pure l'osso Zompati Ma e vabbè Si Un zoppamento Continuo Le palme Le palme Quando finirà Sta fuga Madonna Sai In giù Mi sto rompendo Bene così Basta Lo sportello Ha aperto Oh Facciamo un po' D'aria Ma Allevarvi Proprio No I madonna Sono scemi Questi Mi hanno tolto Per lo sportello Grazie I madonna Semmai Assauda Anacchissi Ah Madonna Per favore Andatene Se io vi dico Che non Vada Solo Oh raga Se ne vada Solo Ma neanche voi No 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 raga O mi date qualcosa Oppure vi spacco la testa Ma non questo No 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 Non voglio morire Non voglio morire Oh cavolo Ti levi davanti alle scatole Ma diciamo che anche io Chiedo un po' d'aiuto Eh Ma sta agendo anche quel cretino No allora me ne devo scappare Cioè prima che mi prenda Sennò qui vado a finire veramente male No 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 Seriamente Mi stai inseguendo Veloce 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 Via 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 Buttati giù No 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 Quello mi ammazza Cioè Quello mo mi ferma Fa così Fa colà Ale Non c'ho un cacchio Mannaggia la miseria Eh Mo si che so fregato Non c'ho manco una moto C'ho sto catorcio Vai Mo ti frego io Non lo devo fregare in tutti i modi Non può uccidermi Cioè non posso fallire la missione Che poi missione non è un cavolo Cioè sto facendo una semplice fuga Vai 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 No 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 Non ci incastriamo Per favore Madonna Mi stavo cagando sotto Vi giuro No dai Com'ha fatto ad arrivare così vicino Mannaggia la miseria E mo me lo tocco dai piedi questo No non c'è un cacchio Mannaggia Mannaggia Raga non so se ce la farò Ok Così lo rallento Ma non dovrei Il fatto che non mi perderà mai Perché lui c'è una macchina veloce Io invece c'ho sto coso che ce faccio No vabbè Io qua come mi fermo Mi stendono Ma ve lo dico io Grazie toglietemeli i sportelli No Non vi ho fatto niente di male No fatemi prendere la macchina Fatemi prendere la macchina Veloce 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 No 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 non ti schiantare Vai fast and furious Buongiorno sono Nico Come fa ad andare così veloce quello lì Oh c'è una Porsche Dai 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 ce la posso fare Stavolta c'è una macchina veloce anch'io Forse è più veloce della sua Il sospetto ci ha seminati Stiamo in giro per cercare Mo se li perdo così È una bomba Dai dai No Ok No come ritrovato Come ritrovato No va a quel paese Si però dai tre ore veramente No vabbè No vabbè No io ci sto mettendo anime e corpo Sto video non finirà mai Solo per sta fuga Dai che qui è senso unico Non ci possono mai passare Ok Ok No Oh come fanno ad andare così veloci Oh Oh tenetevi tutto motocicli Si vabbè Ciao Oh No dai pure lui No io non ci credo che sta macchina vada così lenta Dai Cioè non se ne manca una Ferrari Però dai Grazie Ma guarda lo sapevo Cioè mo percorreremo tutta San Francisco E io ancora non mi sarò liberato di loro Oh con ste ali a terra Ma quella ancora non se l'è scattata la macchina Ma vabbè che sta lontano Sei cretino allora Oh e che cavolo fai Ma dove erano un cretino Un cretino Marcus Permettiti Magari te ne verandavate dentro l'acqua Magari Eh se mi aveste perso prima Grandioso Si Marcus veloce ora eh Veloce Veloce C'è la tua vita in pericolo Oh E' l'anima vostra Meno male che vi siete incastrati come dei fessi Compare Oh E c'è te Vi giuro Mi sto stancando Veramente mi sto rompendo le scatole abbastanza Ok che qui c'è il salto Vai A tutta gas A tutta manetta A tutta gas Si Vabbè E calcolate solo questo Mi hanno ancora perso Ah Ok No perché l'unico che potrebbe prendermi sarebbe L'elicottero Che cosa divertente Che cosa divertente Veramente Eh no no Poi non c'è nessun'altra strada A parte questa Per foro Ah Veramente Si però dai E' impossibile C'è quanto ancora devo farla Sta cosa Mi sto rompendo le scatole Che caspita è successo Vabbè No te Mi smonto tutte le auto Ve le smonto eh Faccio prima E non posso andare avanti così Sta macchina cammina meglio Con una ruota scattata Che così normalmente Questo è buono Questo è buono Piano piano Buono buono Magari Uuuu pig No niente Si stava bello a vedere Il suolo come gira Il suolo va bene C'è E gira Ma non lo devi vedere Proprio adesso Perché siamo in pericolo Oh porca miseria In realtà Non so se è stata Pienamente una cosa Buona Prendere sto motorino Perché questo E' semplice Che mi pigliano E mi fanno cadere E se mi fanno cadere Adios Ok Siamo di nuovo Sul sospetto Seriamente Non mi mettere sotto Io ti spacco le travecole Se mi metti sotto Ok Vuoi camminare Non c'ho un cacchio Proprio adesso Ok Questa parte è buona Questa è buona E' buonissima Ma va va Com'è che sono Che adesso Sono sempre accorto Di sto coso Ok forse li sto Riuscendo a seminare Come non detto Perché c'è ancora L'elicottero Che mi vede No vabbè raga Non ce la farò mai E' Una mente C'è impossibile Vabbè Quanto tempo Ci sto impiegando Ma va Faccio fare pure Giro giro tondo Quanto è bello immondo Casca la terra Io ho paura di morire Ciccio hai rotto Vatta a fare un giro Da un'altra parte Ma giuro Questo me li sta Fracassando eh No No Madonna Meno male che non si No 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 Vai avanti Vai avanti Per favore Vai avanti No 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 Lui mi ha ucciso Io non ci crederò mai C'è questo Ci ha avuto una pazienza A starmi dietro Vabbè Ciao Ecco Quello sono io Purtroppo Vabbè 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 Vabbè